Ba Ceyamaani aba berundaine aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Rubirizi okuruga omu byaro 293 hamwe n'emiruka 53. Kwonka n'eky'enaku nambwenu aine akasente ke, ayemerera aha koona hari, naaza kugyenda aine egaari eri very cheap. Kutureetera amagara nitumusiima, kwonka nabwo emyaka zaitu ezi twahisa nk'abayirusi n'obwire obu twamara twaba nitumushaba ngu atuhe piki ahabw'okuba obugaari titwakibubaasa. Bashemereire kuba nibatunga za piki omu mwanya gw'egaari ekikukira aha. Yes, orikwenda orikwenda ekikukira aha tuhirize LC3 za pikipiki kandi LC5 emotoka. Mbwenu wareeba ngu orengire LC1 oije bakuteerere oburuuru oze omu LC3 nanga oze omu LC5. Kandi omuri Sheema, orikukurira omuranga gwa Parish Development Model kandi ori omuhabuzi wa mukuru w'eihanga ahabw'enshonga za manifesto, Professor Ephraim Kamuntu arabwire ba chairman b'ebyaro okurekyeraho kupinga plans za gavumenti. Omurunyankore nibagira ngu enyongyeserereza tegira ki? Pulofeesa ebi abigambire obu abaire naagaba obugaari omuri Sheema. Hati ku oroobaire otaine gaari bakakuheereza egaari oti egi ngireegire oti naagikizire omushaija we yaaba agikiriire. Ninsiima Ruhanga ahabw'eizooba eri, ahabw'egaari egi ei Mukama yampeereza, amazina ni Omukyara Jovia Rita Barahuri omuri Kitojo kampuni ya kabiri. Ninsiima gavumenti egi ahabw'eihanga Purezidenti waitu Museveni, Ruhanga amuhangaaze. Twena nitu expectinga ngu kuzakwija kare muzitwarire n'egaari. Kwonka tikwija kubateeza muhanda gw'okwija kuzakiira. Kandi tukabona nka stamps ku ziraije n'omurimo gwawe. Za kuronda bakama baitu aba muzibaheere kuriya tutakabateeza omuhanda ogundi. Okuruga omuri Bushenyi, Minisita wa gavumenti z'ebyanga Raphael Magezi ashabire ba Chairman LC I omuri Bushenyi okukozesa egaari ezibahairwe gavumenti okurwanisa obushomankuzi omu byaro byabo. Kubaheereza emihanda, kubaheereza amaizi, kubaheereza eby'obwegyese, kubaheereza eby'obujanjabi. Otaba chairman wa LC one ninga two ori omu muruka ogutaine maizi g'okunywa. Abantu nibanywa amaizi hamwe na n'ente. Minisita yatugambira oku turakozese egaari ezi, yatushoborora egaari ku zitari zeitu kureka egaari ku ziri eza gavumenti tukuza kuzikozesa omu kukora emirimo ya gavumenti. Kugyebembera His Excellency Yoweri Kaguta Museveni okuraganisa egaari ezi akaziraganisa ba LC ones, Chairpersons na LC twos kandi kureeba ngu eizooba eri eki yaaraganiise kyahikira. Kandi omuri Buhweju, bakuru b'ebyaro omuri Buhweju bakwataniise n'abeebembezi ba disiturikiti nibetombeitera gavumenti kubaha egaari, eki barikugira ngu tiziraabayambeho nikwo kushaba pikipiki. Nabwojo atayahika na n'enshozi zaitu neshanga egaari zaitu tizakiri relevant mbwenu okitware nkoku waba bakikushabire ngu nangwa kurareme egaari zagumaho kwonka weija otagumaho. Omugyenyi mukuru ogu aine akakwate kahango na Buhweju, n'omusingo waitu. Ebya Buhweju nabyetegyereza, nawe nakireeba, yaraba omu nguuto mbi kyanshemeza munonga kugira ngu yaraba omu nguuto mbi zamuteganisa. Mbwenu nimba ngu ku aragyende naza kugambira ou kirikukwataho ati Buhweju ngiireyo, enguuto ni mbi, egaari tizikubaasayo, tubaheereze piki. Eki twakikora ahabwa Ruhanga n'eihanga ryaitu. Gashakwa, Chill Ramadhan, Michael Atwakiire na Juliet Kyarisiima.